Hola, hola. Andito kami sa pradera de San Isidro. Dahil ngayon ay araw ng kapistahan ng patron ng Madrid, San Isidro Labrador. Ito yung mga typical food dito na ginagawa pag fiesta ng San Isidro. May chorizo, may entresijos. Ayan, may mga nakasuot na ng typical dress madrileña na may carnation sa ulo o clavel sa Espanyol. Kung mapapansin ninyo, maraming nakaupo sa parke dahil sila ay magpipiknik ng buong araw sa kapistahan ni San Isidro with their families and friends. Ganito po karami ang mga tao dito sa parke ng San Isidro sa araw ng kapistahan ni San Isidro Labrador. Dahil siya ang patron ng Madrid. And this is the most iconic event in Madrid. Eto, nakaupo na kami and we are very lucky that we are in the first row para sa selebrasyon ng Misa de Campaña na gaganapin dito sa Pradera de San Isidro. Kung makikita ninyo, padami ng mga tao dito sa parke. Kaya hindi na kami tatayo dito sa aming upuan hanggang matapos ang misa. Misericordia de nosotros, porque hemos pecado contra ti. Muéstranos, Señor, tu misericordia. Dios Todopoderoso, tenga misericordia de nosotros. Perdone nuestros pecados y nos lleve a la vida eterna. Amén. Por tu inmensa gloria te alabamos, te bendecimos, te adoramos, te glorificamos.
Te damos gracias, Señor Dios Rey Celestial, Dios Padre Todopoderoso, Señor Hijo Único Jesucristo, Señor Dios Cordero de Dios, Hijo del Padre. Tú que quitas el pecado del mundo, ten piedad de nosotros. Tú que quitas el pecado del mundo, atiende nuestras súplicas. Tú que estás sentado a la derecha del Padre, ten piedad de nosotros, porque solo tú eres santo, solo tú, Señor, solo tú, Altísimo Jesucristo, con el Espíritu Santo, en la gloria de Dios Padre. Amén. Oremos. Señor Dios nuestro, que en la humildad y sencillez de San Isidro Labrador nos dejaste un ejemplo de vida escondida en ti con Cristo, concédenos que el trabajo de cada día humanice nuestro mundo y sea al mismo tiempo plegaria de alabanza a tu nombre. Por nuestro Señor Jesucristo, tu Hijo, que vive y reina contigo en la unidad del Espíritu Santo y es Dios, por los siglos de los siglos. Amén. Nuestro trabajo, roguemos al Señor. Te rogamos, óyenos. Señor, que el alimento santo que hemos recibido sea en nosotros siembra prometedora de cosecha abundante de caridad, para que a imitación de San Isidro, cuya solemnidad hemos celebrado, sepamos compartir nuestro pan de cada día con nuestros hermanos los hombres. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Terminamos felicitando y felicitándonos a todos, ¿no? Felicitándonos por este patrón que tenemos y felicitándonos porque nos pone en nuestras manos el seguir y seguir haciendo adelante nuestra experiencia de ser creyentes. Mirad, gracias a todos los que hacéis posible esta celebración, a todos los que estáis aquí en la pradera, a todos los que también pues posibilitan que estemos aquí, desde la Corporación Municipal hasta los servicios de orden, que también nos ayudan a poder celebrar. Tu vida fue un ejemplo de humildad y sencillez, de recogimiento y oración, de trabajo y compasión, de abnegada entrega, servicio y confianza en el Señor. Intercede por nosotros ante el Dios Creador y pídele nos ayude con su infinita misericordia que vuelva sus ojos hacia nosotros y nos alcance las gracias y auxilios que en este momento precisamos. San Isidro, ayúdame a que mi oración se convierta en vida y mi vida en vocación. Ayúdame a salir de la rutina, a amar a los momentos sencillos del trabajo, de la familia y a descubrir tu presencia en todo lo creado. Thank you.
ayan, nakapila na ang mga tao pagkatapos ng misa de kampanya dahil ang mga iba't ibang asosasyon ng mga taga rito ay nagdi-distribute ng cocido madrileño para sa tanghalian. Ang cocido madrileño ay isang typical dish dito sa Madrid. At ito ang pinaka-famous na ulam na ginagawa pag fiesta ng San Isidro. Ang main ingredient ng cocido madrileño ay chickpeas. Noon daw kasi, ang lugar na ito ay dating taniman ng chickpeas o tinatawag na garbanzos sa Espanyol. Ayan, nagdi-distribute na sila ng cocido madrileño. Sabi nila na ang lugar na ito ay dating taniman ng garbanzos, kung saan nagtrabaho si Isidro Labrador as a farmer. Kaya dito ginaganap ang Fiesta de San Isidro.